Kenst him? De Belvédère yn Oranjewâld. Belvédère is in Frânsk wurd, it betsjut moai útsjoch. Mar op sa'n heech punt kinst net allinnich prachtich fier sjen, do stiest hjir ek feilich en drûch. Do hoechst hjir net benaud te wêzen foar in grutte oerstreaming fan de see. No binne we der op de grûn fansels ek net altyd bang foar, mar witsto dat it grutste part fan Nederlân leger leit as de see? Op dit kaartsje kinst it goed sjen. As der gjin seediken en dunen wienen, soe de measte grûn fan ús lân ûnder wetter komme te lizzen. Fryslân soe sels hielendal ûnderstrûpe. Mar gelokkich lizze der oeral by de kust lâns seediken en dunen om de see te kearen. Sa kin it dat we hjir dochs drûge fuotten hâlde. Dat ús lân leger leit as de see is gjin tafal. Nederlân is nammentlik in deltagebiet. Dat betsjut dat we oan 'e útein lizze fan in grut rivieregebiet yn Europa. En it wetter fan dy rivieren giet altyd fan hege nei lege grûn, om úteinlik by de see út te kommen. Alle sân en modder dy't de rivier meinimt, leit der hjir del. Sa ûntstiet by de útein fan in rivier altyd in deltagebiet. Yn al dy hûnderten jierren dat de rivieren dizze kant útstreamden, is Nederlân foarme. Op dizze bylden kinst goed sjen dat de delta hieltyd mear begûn te lykjen op de kaart fan Nederlân sa't we dy no kenne. Boppe Nederlân leit de Noardsee. Efkes werom nei in kaartsje fan ûngefear tûzen jier ferlyn. Boppenyn kinst sjen dat der eilannen ûntstiene. Dat komt omdat de Noardsee noch hiel faak troch de kust hinne bruts en sa ûntstienen achter dy râne djippe geulen dy't troch de see hieltyd fierder útslipe waarden. Sa ûntstie de Waadsee en kamen der Waadeilannen. Texel, Flylân, Skylge, It Amelân en Skiermûntseach. Alle simmers gean der in hiel soad minsken hinne om't it der sa moai is. Miskien bist der wolris op fakânsje west. Dy Waadeilannen dy binne net allinnich hiel leuk om hinne te gean op fakânsje. Se binne ek hiel belangryk om ús te beskermjen tsjin de see. Sjoch, ik sit hjir op 'e râne fan de Waadsee. Dêr leit it Amelân en dêrachter is de Noardsee. Alle weagen, alle golven dy't fan de Noardsee ôfkomme, dy rôlje dus sa op it Amelân ôf. Wylst de see hjir folle kalmer is. Dy Waadeilannen, dy fange dus de grutste klappen foar ús op. It is altyd leuk om nei in Waadeilân ta te gean. Mar ja, kinst it ek wol sjen, de minsken dy hat hjir al hiel bot nei it sin. Der is ek in hiel soad te dwaan en te sjen. De natoer is prachtich, do kinst der lekker fytse, op it strân boartsje, yn de see swimme, fligerje. Der binne ek in hiel soad ferhalen te fertellen oer de eilannen. En eins begjint dat hjir al op de boat, want mar sjen hoe't er hyt, Oerd. Der is noch in boat dy't nei it Amelân fart en dy hyt de Sier. Moatst dy namme ris goed ûnthâlde, want dy komst aanst noch wolris tsjin. Dit is it heechste punt fan It Amelân. In soart fan Belvédère soest sizze kinne. En hjirwei kinst ek hiel goed sjen hoe't dat no sit mei dy kust. Dêr yn 'e fierte, op 'e fêste wâl, dêr moat ergens Holwert lizze, wêr't we op 'e boat stapt binne. No, dêrfoar sjochst de Waadsee en dan moat oan 'e oare kant fan it eilân de Noardsee lizze. En dy see dy is dus folle rûger as dy kalme Waadsee. Sjochst wol dat se hjir gjin seediken ha, mar dunen. Dy dunen dy dogge krekt itselde as de seediken op 'e fêste wâl. Se moatte de see keare en de minsken op it eilân beskermje tsjin oerstreamings. En dêrop leit in doarp op it eilân ek net flak oan de kust, mar altyd achter de dunen. Lekker feilich. Dy dunen dy binne hjir út harsels ûntstien. Rivieren en de see dy hat sân hjir dellein en de wyn hat se noch fierder omheech blaasd. No, dêr wiene de minsken mar wat bliid mei fansels. Soms holpen de minsken de wyn en de see wol in hantsje. Dan pakten se in skeppe en in kroade en dan makken se sels dunen om it eilân noch better te beskermjen. Ast no goed sjochst, dan kinst dat hjir wol sjen oan dat lange, rjochte dún. Dat ha de minsken hjir sels dellein. Je soe sizze dat dat losse sân de see noait keare kin. En toch is dat sa. En dat komt troch dat lange sterke gers dat hjir stiet. Helmgers hyt dat. Dat gers, dat hat hiele lange woartels, sadat it it sân moai by elkoar hâlde kin. No, mocht it no toch sa wêze dat eh, troch in fikse stoarm sa'n dún in kear trochbrekt, dan leit hjir altyd noch in rige dunen achter. No liket it wol dat dy dunen hjir altyd fredich, stil lizzen bliuwe, mar dat is net sa. Dy dunen dy binne altyd yn beweging en dat komt troch de see en de wyn. Sjoch, Myn foet dy stiet hjir no midden op it strân. En as it no hiel hurd waait, dan blaast de wyn der sa allegear sân tsjinoan. En eins ûntstiet der sa in hiel lyts nij dúntsje. Sa giet it yn it grut ek. De wyn brekt âlde dunen ôf en makket hieltyd wer nijen. Soms op plakken dêr't minsken se hielendal net ha woenen. Hjirachter bygelyks, dêr lei in doarp froeger, Oerd. Dy namme dy kenst noch. Oerd bestiet net mear. De wyn hat der safolle sân hinne blaasd dat dat hiele doarp no ûnder de dunen begroeven leit. Op it plak dêr't ea Oerd ûnder it sân ferdwûn, hat in âlde frou wenne. Rixt. Rixt fan it Oerd neamden de Amelanners har. Rixt wenne mei har soan Sjoerd yn in âld hutte, dy't se sels boud hiene yn de dunen, ferskûle achter in pear flearbeammen. Under de minsken kamen se net faak. De minsken wiene ek benaud foar Rixt. Se lit har mei de duvel yn! Se kin tsjoene, toverje, seinen se. En se bleaunen safolle mooglik by Rixt en Sjoerd wei. Se libben fan 'e natoer en fan it jutten. Alle dagen gongen se nei it strân om hout te sykjen dat dêr troch de see oanspield waard. Alle dagen smiet de see nije bút op it strân. Se klauden alles by elkoar wat se mar fine koene. De oare Amelanner jutters lieten har al gau net mear sjen op it Oerd. Dat wylde frommes sleepte ommers toch alles mei de dunen yn. En gjinien doarde der wat fan te sizzen. Se wiene allegear deabenaud foar dat enge mins. Yn 'e hjerst, as de stoarmen oer strân en see gizelden, wreau Rixt har yn 'e hannen. De hjerst wie in gouden tiid. Nachtenlang koe se op in dún stean mei in rare gloed yn de eagen, hoopjend dat se in skip gewaar wurde dat op in op in sânbank te pletter sloech sadat de lading op it strân oanspiele soe. Oan it leed fan de seelju dy't ferdronken tocht se net, nee. Hoe mear skippen der fergongen, hoe moaier, fan it wrakhout stookte Rixt har kachel. Fan de seelju dy't ferdronken helle se de ringen fan 'e fingers en klauden se de bûsen leech. Gjin begrutsjen. Net ien hie ommers begrutsjen mei har. Sjoerd fiske en jage, skeat in knyn, wer in pear dagen iten. Jierrenlang leefde er sa mei syn mem yn de dunen fan it Oerd. Mar Sjoerd krige muoite mei it iensame bestean. Hy hold fan fiskjen, hy hold fan de see en alle kearen dat er in skip farren seach yn 'e fierte, dan fleach it him oan. Dan woe er mei. Op in dei wie Sjoerd der wis fan dat er farre woe en hy fertelde syn mem dat er fuort gean soe. Dat stie Rixt net oan. Se probearde der fan alles tsjin yn te bringen, mar Sjoerd joech net ta. Rixt waard lilk. Se begûn hystearysk te razen en se makke him út foar fan alles en noch wat. Mar it koe har soan net keare. Hy pakte syn guod en gong fuort. Foargoed. Rixt miste har soan. Se wie allinne en swalkte mar wat troch de dunen en oer it strân. Jierrenlang wachte se op de dei dat har soan weromkomme soe. Mar hy kaam net. Op in tsjustere nacht yn de hjerst stiek der in noardwester stoarm op. De wyn gûlde om de hutte, de see raasde en bearde en Rixt koe it binnen net mear úthâlde. Mei in stoarmlampe yn 'e hân klautere se de dunen op. Skippen soenen tinke dat it it ljocht fan 'e haven wie en der rjocht op ôffarre en sa flak foar Rixt op 'e sânbanken te pletter slaan. En sa gebeurde it ek. In twamaster kaam yn swierrichheden flak boppe It Amelân. De kapitein seach de lampe en koerste der rjocht op ôf. Mar tsjin 'e tiid dat er seach dat it gjin fjoertoer wie, mar in stoarmlampe, wie it al te let. It skip sloech mei barstensgeweld stikken yn 'e brâning, der bleau neat mear fan oer. Rixt koe tefreden wêze. De oare moarns rûn Rixt al iere betiid by de floedline op syk nei it bêste hout. Tusken it hout lei in lichem. Rixt rûn er op ta. Hy waard troch de branding hieltyd tichter nei it strân ta dreaun. Rixt pakte it lyk by it skouder en kearde it om en seach it rjocht yn it gesicht en in yslike gil dy't oer hiel Amelân te hearren wie. Rixt raasde oer wyn en weagen hinne en siigde del by it lichem fan 'e seeman. Se koe dizze man. Sjoerd. Rixt sloech har earms om him hinne. Se bûgde har hiele liif oer Sjoerd hinne. Se koe neat oars mear dwaan dan syn namme útroppe. Wat der doe bard is. Dat wit eins gjinien. Is der in metershege floedgolf kaam dy't de mem en de soan mei de see ynnaam hat? Of is Rixt gek wurden en hystearysk de dunen ynflechte? Gjinien hat mear wat fan har sjoen. Mar somtiden, by min waar, dan is it krekt of der in frouljusstem te hearren is op it Oerd, dy't hiel sachtjes ropt, Sjoerd! Net allinne de wyn bringt it sân fan it ien nei it oare plak, mar de see dy docht dat ek. Yn de Noardsee dêr is in fêste stream en dy giet fan it westen nei it easten. Iedere kear nimt dy see hjir dan wat sân wei en dy leit dat hjir wer del. En sa brekt der dus eins elke kear in lyts stikje fan it eilân, fan it Amelân ôf en hjir groeit it wer oan. En sa skoot dat eilân hieltyd in eintsje op nei rjochts. No giet it sa stadich, dat kinst sa hielendal net sjen. Mar yn in pear hûndert jier is it eilân wol in heale kilometer opskood. En dat is foar de minsken dy't hjir wenje soms natuerlik wol hiel lestich. Sa lei der oan de linkerkant fan it eilân, oan de westkant, en dat moat dan hjir ergens west ha, in doarp en dat hjitte Sier. Witst noch? Mar omdat it eilân hieltyd mear dy kant op skoot, kamen de minsken dy't yn Sier wennen hieltyd tichter by de see te wenjen. Oant dat net mear fertroud wie. Se moasten allegear it doarp ferlitte. En stadichoan hat de see it hiele doarp Sier opslokke. En no leit it op 'e boaiem, ûnder wetter. Sa is de kust hieltyd yn beweging. Noch net sa heel lang lyn stie it wetter hjir no hast oan dy dunen ta. Mar in pear jier lyn is hjir samar ynienen in nije sânbank ûntstien. Op dizze satellytfoto's kinst sjen hoe't de sânbank hieltyd fierder groeide, oant der op it lêst in soarte fan binnenmar ûntstien is, mei in dyk fan sân deromhinne. Dêr meist der net op, it is gefaarlik driuwsân. Mar ja, dat kin ek oer in pear jier wol wer oars wêze. Dat is mar wat de see en de wyn fan doel binne en dat wit gjinien. Mar net allinne de see en de wyn boartsje op it strân en yn de dunen. De minsken dogge dat ek en dat is leuk. Dat fine de minsken dy't hjir wenje ek. Se binne bliid mei al dy fakânsjegongers, want dy moatte hjir ite en sliepe en dêr kin sy wer wat jild oan fertsjinje. Toerisme hyt dat. Hjoed-de-dei is it toerisme hiel belangryk foar de Waadeilannen. Simmerdeis binne der sels mear toeristen op it eilân as dat der minsken wenje. Mar dat is noch net iens sa hiel lang sa. Pas in jier as 50 ferlyn, ûngefear yn de tiid dat dyn pake en beppe sa âld wiene as do no bist, kamen de earste toeristen nei de eilannen ta. Campings en hotels wiene der noch hast net. Mar dy waarden fluch boud sadat der hieltyd mear toeristen komme koenen. Foar dy tiid wurken de minsken op de eilannen foaral as fisker of as boer. Mar no wurkje de measte eilanners yn it toerisme. Se ha winkels, campings, hotels of ferhiere fytsen. Of fakânsjehúskes. Dy Waadeilannen dy binne dus belangryk om ús te beskermjen tsjin de see, mar foaral leuk om op fakânsje te gean. Mar foar de minsken dy't hjir wenje is it fansels best wolris lestich om altyd mar mei dy boat op en del te moatten. No, dêrom ha se besocht om in dyk te lizzen froeger tusken it eilân en de fêste wâl. No, dat is mislearre. Doe't de dyk krekt klear wie, toen stuts der in fikse stoarm op en dy hat dy dyk yn ien klap stikken slein. No, hjir hat dy dyk lein. En by leech wetter, dan kinst dêr noch stikken fan sjen. It kin hjir dus somtiden noch aardich spûkje op dy stille Waadsee. En dêrom ha se oan de Waadkust toch noch mar seediken dellein. En dêr sjogge we de oare kear, by de seediken.